Lukas kuater, E tentashon di Hesus. I Hesus, yen di Spiritu Santu, a bolbe for di Yordan, i a wòrdu hibá dor di e Spiritu den desierto pa kuarenta dia, i el a wòrdu tentá dor di diabel. I e no a kome nada durante di e dianan ei. I ora ku e dianan a pasa, el a haña hamber. I diabel a bis'é, Si bo ta e Yu di Dios, bisa e piedra aki pa e bira pan. I Hesus a kontest'é, Ta pará skibí, Hende lo no biba di pan so. I el a hib'é na un lugá haltu i a mustr'é tur e reinonan di mundu den un momentu di tempu. I diabel a bis'é, Lo mi duna bo henter e dominio aki i su gloria, pasobra esei a wòrdu entregá na mi, i mi ta dun'é na esun ku mi ke. P'esei, si bo adorá mi, tur esaki lo ta di bo. I Hesus a kontestá i a bis'é, Ta pará skibí, Adorá Señor bo Dios i sirbi E so. I el a hib'é Jerusalèm i a pon'é para riba e pinákulo di e tèmpel i a bis'é, Si bo ta e Yu di Dios, tira bo kurpa abou for di aki, pasobra ta pará skibí, E lo duna su angelnan enkargo tokante di bo pa nan warda bo. Den nan mannan nan lo karga bo, pa bo no dal bo pia na piedra. I Hesus a kontestá i a bis'é, Ta bisá, No tenta Señor bo Dios. I ora diabel a kaba ku tur su tentashon, el a lag'é pa un tempu. Un profeta sin onor. I Hesus a bolbe na Galilea den e poder di e Spiritu, i su fama a plama den henter e distrito ei banda. I el a kuminsá siña e hendenan den nan snoanan, i tur hende tabata elogi'é. I el a bin Nazaret, kaminda el a lanta komo mucha. I manera tabata su kustumber, el a bai den snoa riba dia di sabat, i a lanta para pa lesa. I nan a dun'é buki di profeta Isaías. I el a habri e buki i a haña e lugá kaminda tabata pará skibí, E spiritu di Señor ta riba mi, pasobra el a ungí mi pa prediká e evangelio na e pobernan. El a mandá mi pa proklamá libertat na e prezonan i restorashon di bista na e siegunan, pa duna libertat na esnan ku ta wòrdu oprimí, pa proklamá e aña agradabel di Señor. I el a sera e buki i a duna esaki bèk na e sirbidó i a sinta. I bista di tur hende den snoa tabata fihá riba dje. I el a kuminsá bisa nan, Awe e skritura aki a keda kumplí boso dilanti. I tur tabata duna bon testimonio di dje i tabata keda strañá di e palabranan agradabel ku tabata sali for di su boka. I nan tabata puntra, No ta yu di José esaki ta? I el a bisa nan, Sin duda, boso lo sita e proverbio aki pa mi, Dòkter, kura bo mes! Tur kos ku nos a tende ku a wòrdu hasí na Kapernaum, hasi nan aki den bo mes stat tambe. I el a bisa, Di bèrdat mi ta bisa boso, ningun profeta no ta wòrdu aseptá den su mes stat. Ma di bèrdat mi ta bisa boso, tabata tin hopi biuda na Israel den e dianan di Elias, tempu ku shelu tabata será pa tres aña i seis luna, tempu ku a bin un hamber pisá den henter e tera. I tòg Elias no a wòrdu mandá serka ningun di nan, sino solamente na Sarepta, na tera di Sidon, serka un muhé biuda. I tabata tin hopi leproso na Israel den e tempu di profeta Elisa, i ningun di nan no a wòrdu hasí limpi, sino solamente Naaman di Siria. I tur ku tabata den snoa a yena ku furia ora nan a tende kosnan aki. I nan a lanta i a sak'é for di e stat i a hib'é na rand di e seru riba kual nan stat tabata traha, pa tir'é abou for di e baranka stèu. Ma el a pasa meimei di nan sigui su kaminda. Hesus ta saka spiritu impuru afó. I el a yega Kapernaum, un stat di Galilea, i e tabata siña nan riba dia di sabat. I nan a keda strañá di su siñansa, pasobra su palabra tabata ku outoridat. I tabatin un hende den snoa ku tabata poseé pa e spiritu di un demoño impuru, i el a grita na bos haltu, bisando, Laga nos! Kiko nos tin di hasi ku bo, Hesus di Nazaret? Bo a bin pa destruí nos? Mi sa ken bo ta, Esun Santu di Dios! I Hesus a reprendé, bisando, Keda ketu i sali for di dje! I ora ku e demoño a bent'é abou na suela meimei di nan, el a sali bai for di dje sin hasié ningun daño. I nan tur a keda asombrá, i nan tabata diskutí nan ku nan, bisando, Ta ki palabra esaki ta? Pasobra ku outoridat i poder e ta ordená e spiritunan impuru, i nan ta sali. I e notisia tokante di dje tabata plama den tur bario di e distrikto ei banda. Hesus ta kura hopi hende. I el a lanta, a sali for di snoa i a bai kas di Simon. Awor Simon su suegra tabata malu ku keintura haltu, i nan a hasi un petishon na Hesus p'e. I el a bai para na kabes di su kama i a reprendé e kentura, i e kentura a lag'é, i mesora el a lanta i a sirbi nan. I ora solo tabata baha, tur ku tabatin hende malu ku tur sorto di malesa a trese nan serka dje, i ponendo su mannan riba kada un di nan, e tabata kura nan. I tambe demoñonan tabata sali for di hopi hende, I nan tabata grita i bisa, Abo ta e Yu di Dios! I e tabata reprendé nan i no tabata pèrmití nan papia, pasobra nan tabata sa ku e tabata ta e Kristu. I ora dia a habri, el a sali bai na un lugá solitario, i e multitutnan tabata busk'é i tabata bin serka dje, i tabata purba ten'é pa e no bai for di nan. Ma el a bisa nan, Mi mester prediká e Reino di Dios na e otro statnan tambe, pasobra ta pa e propósito aki mi a wòrdu mandá. I el a sigui prediká den e snoanan di Galilea.